Čej. Andrej, raširi se ga. Eto po linija dalje. Spaja. Do kraja. Ajde, viži, Alessandro, barajte. Ajde Jovan do kraja. Dobro, na mesto, stigaj. Markaj. Martin, ti ispanje samo, ove. Širi ideš, Andrej, poleka. Дој тука да снимам. Малце по него. Do kraj, Uler! Bravo! Jovan, do kraj, Jovan! Filip! Jovan! Raširi сега Jovan, raširi тука, ако има простор, баре у средина. Баре Jovan! Raširi Martin! Martin! Bravo, bегай Sandro, bегай u prostor!